Advugelañ ur yar. Magali, hon embregerezh deus Sant-Gregor, a ginnig d'an dud advugelañ ur yar evit o jardrin. Al laboused-se n'o deus ezhomm da gaout tra nemet ul liorzh evit beketal e peoc'h. Ar yer da advugelañ n'int ket yer evit doiñ hepken. Yer kinklañ ha spesadoù kozh yer zo ivez. Evel yer goukoug Roazhon. Hogozik steuziet e oa ar spesad-mañ e fin bloavezhioù 1980. Ouzhpenn ar vioù doet ganto eo efedus ar yer evit digreskiñ ar c'hementad lastez organek er gêr. Pep lapous a veket betek kant pe 150 kilo lastez en ur bloaz. Tud Magali a verzh 30 spesad yer disheñvel ha boued evito ivez.